tong. Pahutar, angka tulang raja bolon tu bagas hita, asa tamulai angka siulaonta. Songon i ma pangidoan nami sian bona hasuhuton. Di hamu hulahula nami, ro ma hamu angka tulang. Sini, sini, Bang. Molo, molo. Oke. Sude di hamu na tulang nami, sian hamu angka tulang. Di hita na mardongan tubu, laos songon i dongan sahuta nami, sude ma hita rombongan Simanjuntak, dison ma hita. Laos songon i ma di hamu tulang nami. Tulang na basa nang tulang na lambung. Songon nidok ni hulahulanta nangkaning marga Silalahi. Dison ma hupaboa hami haroro nami. Sian dos ni rohanta di ari angka naung salpu. Di na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma anak nami, na gabe helamu dohot borumu, na gabe parboan nami. Naeng borhat hita tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu pardongansaripeon sian naposo ni Tuhanta. Marhite i ma angka tulang dohot nantulang. Di naung dos ni rohanta, ro hami mandapothon hamu tu tonga ni bagasmuna na marampang na marjual sigomgom na sisinam. Laho mangalap borumuna na gabe parumaenna. Laos dison ma raja nami, mamuhai manuli, mamahua na denggan di angka ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat ma antong martinangi Amanta Debata, disahaphon pasupasuna di anakkonta, na gabe olo, na olo gabe, na olo mamora tu angka tingki na naeng. Marhite i ma angka raja nami, dison huboan hami tudutudu ni sipanganon. Asa anggiat ma sidohonon nami sidohonon ni situatua, tagot na marhalto na niagatan di robean. Horas ma di raja na manganhon, ma di pagarga di hami angka muramura pangalean. I ma hasahatanna tulang, gabe jala horas. Tak. Ro hami dison nuaeng pasahathon dengke na mokmok, dengke tio tu hamu amangboru nami, i ma di sialap di naung ro hamuna mangadophon hami, mambuhai na uli, mambuhai na denggan tu angka tingki na naeng ro, tarlumobi ma di anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmu. I ma di haroro nami di hatiha on, huboan hami dengke tio, dengke sahat tu hamu amangboru nami, anggiat hinorhon ni ulaonta, asa tio di parngoluon ni ianakkonta tu angka tingki na naeng ro. Manang na songon dia pe amangboru di haroro nami tarsingot di dengke na mokmok. Didok na tuatua, molo pe tung na marhodit, laon ma tong na nihodit tu joloan ni ari on, asa dohononku ma songon dok ni na tuatua, asa bagot ma tong na marhalto, dolok ma na marrobean, horas ma hamu na manganhon, tu gandana ma di hami singkat ni na mangalean. Sidok boti ma hami angka amangboru ate.